na api ni atang ko na piagi lamang ko sumap mamanaos salam kalilintad ka pipia ginawa sa banyo din naman bagian sa dunia sampai sa lungan na amaw. Agi ko na arin-arinaw na siya ka na ipapangormata ipalilalilang sang kaiya bubayakan igiratan to bato na sirilin pagnawa na amon tiyak kubaloy aba ipagsilusyan. Ko na subaiya founder si isang kaiya sa lindo kulyami na umpungan jigas grupa. Ka-request panto niya na ang kaya mga idida makapanggulala na sa Maranosong nagya ko naman po pagkabagero na sa mga buni-bunia makapanggulala na sa ilmin nagagaw na pananadan. Sok kalalayaman niyo kusuwi nga ranian sa ingdaranaw sarwar kumang dalilinte ka na adat to manililinte nga taginap pa na araga sakit tabituan na makapito milikin di kada sa kasadana tangagaw pa na sa sanaula at ako sa pagidaan na malabud makato na sa itatapo ka aragan. Relin pagnawan datang kay nga busa sudi kasubusutuhan tanwi da kalambi sa tilag uda kapawingi wassalam.
sana biarkan bela-bela bergensa arina rindu kalau berteman nau berpekalipan tenau berpekap tak ada mesa-mesa berbesana dekan
pikiranku biasa ka aburi gidoang imadagay na soram bayong kapase sa milian na mararan taray ngay din na kay giyus na imanto naubere kaki sa gederano ni ililintikan bu